It is only people that have juju that used to work for burial ground o, Oduma. You don't have any juju o. Akpan, make I tell you, no juju reach poverty o. Poverty na the highest level of juju, and e get the way you go poor reach, dead body sef go dey fear you. At that level me and you dey now.